kanje niwarobanura ivy'ingirakimazi mu yandi majambo niyo wakora ibijanye n'ivyo shaka niyo wakora ukurikije ivyagezo vyanje nzoguhindura akanwa kanje nzoguhindura akanwa kanje haleluya amen ico gere yabwira Yeremiya ati nzoguhindura akanwa kanje kuko Yeremiya kuko bazabicishije bugufi bakagaruka imbere y'Imana maze Imana ikavuga iciye mu kanwa kawe uyu munsi twe tubwirwa iyo ushitse imbere y'Imana iyo ugendera amabwirizwa yayo iyo ukunda abandi Imana irakubwira igikoresho cyayo Imana ikubwira igikoresho cyayo mu bintu bitandukanye irakubwira igikoresho cyayo mu kuririmba irakubwira igikoresho cyayo mu kuvuga ubutumwa irakubwira igikoresho cyayo mu gusuhuza abagwayi haleluya hari abantu benshi bibaza gukorera Imana guhagarara imbere gusa ukavuga ubutumwa oya gukorera Imana biri kwishi shobora gukorera Imana kuko sengera abandi shobora gukorera Imana kuko nza gusuhuza abagwayi shobora gukorera Imana kuko ngurira impuzu abagenda gusaba kambara shobora gukorera Imana mu buryo bwinshi maze Imana ikamhezagiriye muri vya bibihora haleluya amen Imana isha mu bantu Imana tuzoyibona ikorotse yonyene ngo pa iraje ngo wenda guhayiki bijya watanze nivyo birogaruka ingene 10 n'amajana haleluya bijya ufashisha uwundi na Imana iraca mu wundi nufasha wa wundi ngo Imana izace muri wa wundi ize kugufasha nawe Imana ica mu wundi muntu ushobora kuja kuraba abagwayi ariko umuntu mukazibona nawe umuntu araje aravuza ati umunsi uku kwezi nurihinzo haleluya amen ukiyumvira ati mbere kubera ukiyumvira ndetse kuko ibibaye kuko umuntu yibwiye siwe yavyibwiye ni uhoraho yagendeye muri we kuko nawe uhoraho yabonye ibikorwa vyawe ikabigira byinshi nayo ikagaruka ikakugirira neza haleluya uhoraho rero amaze kumva amaborogo yamaze kubabwira ati niyo mwahindukira ati nanjye nzobahindukira niho yavuga kuri 40 akavuga nzokurokora ndagukure mu maboko y'abanyakibi kandi nzogucungura ndagukure mu maboko y'abantu bagatera bwoba haleluya amen iyo wegereye Imana abantu benshi reka nkoreshe iri jambo ibigirwamana abantu benshi dusenga ibigirwamana niko ndavuga ngaha si bya bindi duterekera mu mazu yacu ngo turafukanye turasinze ibigirwamana twabishize mu mutima yacu haleluya amen ibigirwamana rero tukavuga uyu munsi ngaha ni kwa kwinubana rufise ugatinya mugenzi wawe yongirira nabi kera wagiye kwikingira wibagiye ko Imana ishobora kugukingira vyose ijambo ry'Imana riravuga ngo uhoraho iyo ari mu ruhande rwanje mbega notinyiki uhoraho iyo ari mu ruhande rwanje mbega twotinya bande ariko kubera wagize ikigirwamana usigaye utinya ufise ubwoba mu mutima bwo kwikingira wowe nyene uratinya mugenzi wawe hari n'igihe wumva kuko abantu baza baramuvuze nabi baramutotesha atujya n'umurozi mubona mumwihariya ugaca hariya haleluya amen icyo ni ikigirwamana ntabwo ndiko ndavuga bya bigirwamana byo kuja mu mashengero tugafukama oya ndiko ndavuga ikigirwamana wowe nyene wikoresha mu mutima wawe umuntu arakubajije inkuru nziza yumvise Mana nukuri ndafashijwe nanje uyu munsi kuko bibaho kila muntu wese akarorero ndavuga nk'umuntu yabuze akazi gashasha mugenzi we yavyumvise arabinezererewe kimure ndaba nkaba ndi n'umugenzi wawe ngavuga aho numvise wasa akazi gashasha Felisas ngo ya kera wacumuye kubera uramihakanye kandi arivyo imbere y'Imana wandikishije igicumuro imbere y'Imana wahinduye ikigirwamana mu mutima wawe usigaye urutisha ibintu Imana ntushobora kuvugisha ukuri kuko agatima k'ubwoba dufize mu mutima ngo ndabivuze birakwira Amerika yose haleluya kandi nibyo kubera y'amasimara akora akazi pe hama rero niho uhoraho amaze kuvuga urwandanije muri Yeremiya uravyumva ariko nashaka
pasiteri asomere usubirayo mu byagezwe 3:30 n'umurongo umwe wonyene. Nimba batari hafi ndashobora kuhasoma nta kibazo, mbwa nashaka abasomere kugira ngo se bumve. Haleluya. Usubira mu byagezwe igice cya kangahe? Gusubira mu byagezwe igice cya 3 kuri 30 guhera kuri 19 gushika kuri 30. Igice cya 5 cyangwa cya 3? Igice cya 5 guhera ku murongo wa 19 gushika kuri 30. Haravuga ati ngo ariko iyo nimwaharonderera uhoraho Imana yanyu mukamuboneza imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose muzomubona. Nimwaramuka mugiye mu vyago ivyo vyose bikabashikako, amaherezo muzohindukira uhoraho Imana yanyu mumwumvire. Amen. Haleluya. Amen. Urumva amajambo yose ubona yavugana na Yeremiya. Usubira mu byagezwe kandi barakubwira uko Imana yagiye ihagana nimwahindukira. Haleluya. Hari ijambo, hari ahantu handitse ngo nuko genda ubabwire uti nimwisubirire mu mahema ya